Bon, aujourd'hui, cette journée a une thématique. Je ne sors pas. D'aucune manière, je sors de l'appart, je ne veux pas sortir, je veux rester dans ma maison. J'ai besoin de ça en ce moment. Et du coup, pour ça, je vais faire les meilleures activités à faire quand on veut rester chez soi et n'avoir aucune vie sociale. Je vais faire rangement plus série. La série, je sais pas trop encore ce que je vais regarder parce que Grey's Anatomy, ça va. Hein. Saison 7, j'ai lâché. Voilà, sans regret. C'était très sympa le début, mais j'ai lâché saison 7. Et rangement parce que il y a 2 jours, comme tous les 4 mois, j'ai décidé de modifier toute la disposition de mes meubles dans l'appartement et en profiter pour donner un gros coup de clean. Sauf que c'est un gros coup de clean en surface, pas en intérieur. Donc, vu que je l'ai fait dimanche, que hier ça m'a tendu toute la journée en me disant « Ah, j'ai envie de ranger mes tiroirs, j'ai envie de m'occuper là de... » Bah du coup je l'ai fait aujourd'hui. Donc aujourd'hui je vide tous mes tiroirs, tous mes box de merde, enfin tout, sauf la cave, on fait pas la cave aujourd'hui. Mais je vide tous les tiroirs, je les trie, je fais du tri et je les réorganise. Je suis sûre que j'ai tellement plus de place disponible dans mon appartement que ce que me laisse penser le bazar. Donc j'ai décidé d'enfin m'y attaquer. Ça va me faire du bien. Et en plus, j'ai Epson qui m'a proposé une collaboration. Mais attendez, vous savez pas pour quel produit? C'est pour l'étiqueteuse Label Work C610. Ça veut dire une étiqueteuse où genre tu peux faire tes étiquettes depuis une appli sur des rubans genre doré, kaki, beige. Enfin bref, c'est... En termes de plaisir, c'est comme moi quand j'avais 8 ans et que je recevais des gommettes, mais là version adulte. Donc en vrai ça me fait un peu kiffer, enfin, j'ai l'impression d'être au maximum de ce que je peux de l'organisation. Mais bon, je vous présenterai ça après. Ensuite, machine à laver. Donc j'arrête de laisser mes vêtements traîner partout. Franchement, en vrai depuis que je suis petite, enfin c'est pas que je suis pas maniaque ou super bordélique, mais c'est juste que j'ai une facilité à mettre le bordel. Quand j'étais petite on m'appelait la tornade. Tu mettais 30 minutes dans une pièce, en 30 minutes je pouvais avoir tout dérangé. Parce qu'en fait si je fais quelque chose, je le fais, puis je le range pas. Mais vu que je fais plein de trucs dans la journée, je sais pas pourquoi, j'ai même pas l'impression de faire tant de choses. Mais du coup tous les trucs que je fais dans la journée, bah tu peux le voir si tu viens le soir chez moi. Tu fais ah oui t'as bu un café, t'as arrêté de boire ton café là. Ah bah tu t'es servi un deuxième café d'ailleurs. Ah oui et puis t'as mangé, ah t'as mangé ça, ah d'accord. Et puis après t'as... Donc c'est vrai que souvent ça met un peu vite le bordel. Donc si j'optimisais peut-être le rangement, peut-être que ça aiderait. Ou juste il faudrait que j'arrête, enfin que je range après ce que je fais. Mais c'est pas le sujet, on cherche pas des solutions, on est dans le concret là. Et après, si j'ai la foi, je pense que je vais un peu trier mes papiers. Parce que c'est important, puisqu'il faut le faire. Mais ça me met pas du tout en joie, mais il faut que je m'organise sur l'administratif, je sais que c'est important. Je pense pas que j'aurai le temps de tout faire aujourd'hui, puisqu'il est déjà super tard, mais j'avais envie. Donc voilà pour cette journée, j'ai pris ma douche hier soir, compte tenu du fait que je ne compte pas sortir aujourd'hui, je pense qu'on va rester en pige. En vrai, je sais qu'il y a plein de personnes qui se sentent pas bien et tout quand ils restent chez eux, un peu dans le même mood que moi. Mais moi je vois pas le problème. Enfin, je sais qu'on a souvent besoin de se justifier en disant ouais mais c'est parce que je travaille dur, ou c'est parce que machin, ou c'est parce que... Bah non, il n'y a pas besoin de se justifier si t'as envie de faire une journée où tu fous rien, et encore. Autant ranger des... Enfin, je veux dire, tu vas quand même faire des trucs moi aujourd'hui. Mais si ça donne envie et si ça fait du bien, il n'y a pas plus de justification à avoir. Donc, bref, passer des journées à rien foutre devant une série tout en rangeant votre appartement, c'est très agréable. Oh oui! Oh oui ma chérie.
commencer en vidant une poubelle. Bon, j'ai vidé les poubelles. Qu'est-ce que je pourrais regarder? Grey's Anatomy, non. Once Upon a Time, non. Bon, on commence? On va s'attaquer à ce meuble-là. Je pense que je vais me laisser tenter par un premier épisode de Vampire Diaries. J'ai jamais vraiment regardé. Pourquoi pas? Et puis si j'aime pas, je changerai, c'est pas grave. Allez. Je suis un vampire. Et voici mon histoire. Ça suffit. Alors pourquoi t'es venu? Parce que je t'aime, voyons. Bien joué, merci. Ce qui compte, c'est plutôt le café, Angela. Il y a du café? Je vais aller prendre mon étiqueteuse et ou alors je vais vous la présenter là-bas. Vous allez comprendre ce que je vais faire. À quel moment j'ai commencé à avoir autant de câbles qu'un daron, genre Ah super. Comment ça tue? Techniquement j'ai beaucoup de câbles. J'ai vraiment énormément de câbles. J'ai pas mal d'ampoules et piles. Je pense qu'il faut que je fasse une boîte de ampoules piles. Ce serait quand même assez logique. Il faudrait que je fasse une petite boîte aussi de vis. Bon, il est temps de vous présenter ma super étiqueteuse Epson Label Work C610. En vrai j'aime trop tout ce qui est petite fourniture de bureau. Enfin depuis toute petite ça a été, c'est vraiment mon truc. J'adore tout le petit matériel. J'adore, c'est quelque chose. Enfin, bref. Donc l'étiqueteuse se présente comme ceci, petit design ergonomique, c'est super. Mais je vais un peu vous raconter comment elle fonctionne et les possibilités qu'elle offre, parce que c'est quand même un très bel outil. Ce qui est cool sur cette étiqueteuse, c'est la variété d'étiquettes qu'on peut faire, soit du classique avec des étiquettes collantes assez basiques, mais même là il y a du twist. On a des fines, des moins fines, des métallisées, des satinées, enfin on va avoir même du mat. Enfin bref, c'est assez poussé sur la qualité de papier sur lequel on peut faire. On a également des bobines de satin. Trop sympa. On a aussi des bobines avec des étiquettes thermocollantes pour mettre sur les vêtements des enfants. J'ai pas d'enfants mais j'ai envie de mettre des étiquettes sur mes vêtements à moi maintenant. Enfin bref, super mignon. Et tout ça fonctionne d'une manière très sympathique. On s'y attend. Ça y est, l'étiqueteuse évolue. Ça marche depuis une application sur le téléphone et honnêtement ça marche très bien. Je me demande si je ferais pas quand même des étiquettes un peu fancy sur un papier doré plutôt que faire du papier blanc. Alors, nouvelle étiquette. Oh c'est parfait, c'était exactement ça que je voulais comme truc. Petit bricolage et vis, j'adore. Et hop, imprimé. Et là vous vous dites, oh, arnaque. Attendez, comprendre comment ça fonctionne. Et voilà. Et du coup je vais essayer de réutiliser toutes les boîtes qui ne me servent pas vraiment. C'est satisfaisant de coller des étiquettes. Donc voilà sur comment fonctionne cette fameuse étiqueteuse. En vrai c'est super sympa à avoir, j'ai hâte de tester les autres tapes. De toute façon si vous voulez en savoir plus sur les étiqueteuses Label Work, j'ai un lien en description sur lequel vous pouvez vous rendre. Et bah moi je vais l'utiliser plus concrètement et au moins vous verrez si jamais. C'est parti pour mettre les vis dans la boîte.
wish I could stay here beside you in this moment. There's a future ahead of me, but the future can wait. I wish the time could stand. I wish the sun never goes down. There's a future ahead of us, but the future can wait. But the future can wait. One day we'll look back and remember times like that. It will taste an even sweeter, but the past remains the past. But the past remains the past. Oh, take a look at us. All we need is you and me. Let's forget about the time. That's the way it's meant to be. That's the way it's meant to be. One day we will look back and remember times like that. You should taste them. Une année qui va tout déchirer. Et je te prédis que chagrin et douleur sont derrière toi. Et tu seras plus qu'heureuse. T'es camé? Oh, cool, mec, trop cool. Mais ça va, je t'ai dit que j'avais rien sur moi. T'es folle, quoi. Ah, attends de me voir vraiment folle de colère, j'ai... Hé, ça va? Tu devrais y aller. Il faut des infos. Ah, c'est bon, c'est rien. Bah voyons, je te crois. Hé, c'est quoi ton problème? En été, t'es cool avec moi, et là... Croire ça. Eh bien, on sait. Il y a 4 mois. T'as une dent. Passionné. Non. Non, il n'y avait rien de passionné. Hé, ça va? T'as les yeux qui sont... Oh, Hé, on va aller boire un peu de café le temps d'un... Bon, je vais faire les courses, mais je ne sors pas. je vais commander mes courses. J'aimerais faire un gratin de pâtes à la béchamel, tout simplement. Un bon plat bien réconfortant, bien sympa. Mais en vrai, j'avance super bien. Je pensais pas que ça allait être aussi rapide. Enfin, rapide, je sais pas, mais c'est bien. Ça rend super bien les petites étiquettes. Allez, je commande. Il est mon téléphone? Et voilà, c'est commandé. Ça arrive dans 20 minutes. Bah, je suis trop contente en vrai. Ça va... Non, c'est pas mal. Catherine. Alors, ça le fait. Ouais, j'espère. Dis-moi, viens voir. Je sais pas pourquoi j'ai autant de bougies. Chauffe là.
Alors, qu'est-ce que j'ai acheté? D'ailleurs, si je suis pas trop chez Seb en ce moment, je sais pas si je l'avais dit, mais en gros mon pneu est crevé et j'ai pas du tout le temps ni les rendez-vous adaptés pour y aller en ce moment. Donc voilà. Ah oui, et une deuxième chose, j'en parle et au moins le sujet est abordé parce que bon, je comprends que ça serait bizarre de ne pas le faire. Je sais pas si certaines l'ont remarqué, mais Madame Bibi, le chat de mon copain, n'est plus vraiment là depuis des semaines dans les vidéos. Alors elle n'est pas morte, heureusement. C'est juste que la personne propriétaire originale du chat l'avait laissé à Seb et il était convenu que cela se termine un jour. Et du coup, Madame Bibi est repartie chez la personne propriétaire. Voilà, pas plus de choses à dire que ça. C'est comme ça, puis voilà. Bah oui, ajoute un copain minute. Donc, j'ai acheté des œufs. Je mange beaucoup d'œufs, je trouve. Alors, ensuite, emmental, des gnocchis, des lardons, des allumettes de jambon, tout ce qui est quiche, pâte à la béchamel, machin et tout. Des tranches de jambon pour des croques, de la crème fraîche pour une multitude de choses également. Du Madame Louis avec une baguette. 2 bouteilles de lait pour béchamel, crêpes et j'en passe. J'ai pris des petites bêtises à manger aussi. 2 pâtes feuilletées pour faire des quiches. Du PQ parce que j'en avais plus. Des Pringles. Du pain de mie. Des pâtes, des pipe rigate parce que j'aime bien les pipe rigate avec les gratins de pâte à la béchamel et de la farine parce que j'aime pas ma farine, je sais que ça m'énerve. Ah, j'aime bien les arachides aussi, je trouve ça agréable à manger, de dépioter plein de petits trucs. Je vais préparer à manger. Vous allez voir, je vais essayer de vous expliquer un peu plus la recette parce que c'est très simple à faire et c'est vraiment très très gourmand. Pour ça, 2 casseroles. J'ai mis mon four en marche. Dans une casserole, je vais préparer ma béchamel. Alors la béchamel, c'est très simple. C'est la même quantité de farine, de lait et de beurre. Ensuite, on rajoute une poignée d'emmental, du jambon et vous allez voir, meilleure béchamel au monde. Bien sûr, il faut la saler. Après, vous mettez les épices que vous voulez. Moi, je déteste la muscade. Donc voilà, après, chacun fait selon ses goûts, quoi. Et ensuite on mélange les pâtes avec la béchamel, on met dans un plat à gratin et on met du gruyère par dessus, pouf, au four et ça goûte le paradis, c'est tout doux.
Il faut absolument goûter la béchamel parce que tout est une question de sel. C'est bien quand c'est cette texture là, il faut pas que ce soit trop filant parce que les pâtes vont terminer de cuire dedans. Donc ça peut être un peu liquide. Ouais, c'est ça que j'appelle un peu liquide. Qu'est-ce que c'est bon la béchamel? Quand ma mère elle me faisait cette recette là, je la suppliais de laisser un maximum de béchamel dans la casserole pour que je puisse en manger un maximum. Et maintenant, je sais me faire des casseroles de béchamel. C'est super facile. Non, franchement, si vous l'avez jamais fait, goûter. In the very first moments of fall, stirring all the heart, felt the love I gave no longer. Stars in bloom with you in mind. When I learned to find with you a way to hold, not lose, to find, open up my heart this way. Intertwine, baby, I'll make a change. Ça va? Merci. Je te demande pardon. C'est pas ce qui m'a pris. Toi, tu passes trop de temps. Je les ai fait parfaitement. Elles sont parfaites. Montrer à plein d'inconnus ce que t'as fait de ta vie et comment tu l'as gâché. Excusez-moi. Salut. Ça va? Vous auriez pas vu Elena? Bon, allez, là tout le jeu c'est de ne pas perdre la déterre. Parce qu'on est trop avancé pour que ça se stoppe.
Bon. Vous êtes prêts pour que je vous montre un peu? En vrai, je sais pas si on va se rendre compte du avant-après que c'était, mais j'ai bien rangé. J'ai bien rangé. Ça m'a fatiguée. Enfin, ça m'a fatiguée. Ça m'a fait du bien. Alors, du coup. Donc, ici, à cet endroit-là, j'ai mis tout ce qui était les textiles, des pochettes, des trucs comme ça. Ici, j'ai mis ce qui concernait brindilles, croquettes. Ici, c'est plus le bazar qui a pas trouvé de place dans le bazar. Ça, c'est pour faire des irish. Ça prend de la place, je sais pas où le ranger. Enfin bref, mais ça va. Enfin, il n'y a plus vraiment de bordel. Et là, du coup, c'est tous les trucs que j'ai rangés, les câbles HDMI longs, tout ce qui est piles, ampoules, multiprises, lampes. Voilà. Ensuite, le meuble d'à côté. Donc, premier, fourniture. Ensuite, ici, on a tout ce qui est papeterie, les feuilles, enveloppes. D'ailleurs, là, j'ai mis toutes mes petites étiquettes de Noël, là. Du coup, là, on a bougies et petite électronique. Là, souvenirs et bric-à-brac. Donc, en vrai, c'est plutôt pas mal de photos. Ici, j'ai mis du stock un peu bouffe. Enfin, là, c'est plein de paquets de café que j'ai. Comme ça, les produits beauté. Voilà. Et dans le dernier, j'ai mis du carnet. Et voilà pour toute cette partie. Ensuite, sur la partie bureau, bon, c'est un peu moins visible, j'imagine, parce que de toute façon les tiroirs sont un peu cachés. Mais du coup, dans ce tiroir-là, j'ai vraiment mis toutes les archives. J'ai mis un peu l'électronique, mais pas forcément dont je me sers très souvent. Et là, on va dire que c'est plus ça vient, ça part, quoi. Genre les papiers à trier, un carnet pour écrire. Ici, j'ai déménagé, je l'ai mise là, en fait pour deux raisons. Du coup, ça crée un nouveau poste de travail un peu plus inspirant à la lumière s'il faut. Pourquoi pas. Et du coup, à disposition, il y a feutre, crayon, carnet, et je trouvais ça pas mal. Voilà. Donc, voilà pour les petits trucs. C'était super long, mais des fois, ça fait du bien de prendre du temps pour l'intérieur profond. Ça ne va pas tarder à arriver. Et je pense qu'on va se terminer le gratin de pâtes. Tu mets là tout heureux. Oui. Ça fait du bien de faire le ménage? Oui. C'est super propre, tous les tiroirs. Waouh, comment il y a de la place! J'ai vu ça. Comment c'est vaste! Un grand terrain de jeu pour la brindille. Ça a grandi de ouf. Hein. Ouais. Tu veux en mettre un? Vas-y, je vais voir tes tiroirs, ouais. J'ai mis des petites étiquettes. Non! T'avais ça dans tes tiroirs, genre fourniture comme ça? Non, j'ai une étiqueteuse. Mais t'es une daronne! Dis-moi pas que sur le deuxième tiroir, il y a aussi écrit quelque chose. Papeterie! Et la troisième, ça va être quoi? Fil en tout genre? Petite vaisselle, mais non! Petite électronique et bougie! Souvenirs et bric-à-brac! Ah! Et là, c'est quoi? Café? Bah là, c'est stockage. Enfin, ça, c'est. Ouais, là, ça n'a pas bougé. Ah, c'est bien rangé. J'ai mis 4 mois à me faire cette organisation, donc voilà, totalement chamboulé. J'ai mis des petites étiquettes. Tu sais que ça pourrait être terrible, ça en fait, ça pourrait être terrible, parce que pour quelqu'un qui a besoin d'avoir des grosses habitudes, et tous les 4 mois, tout change de place. Et c'est pas lui qui change de place les choses en plus, du coup il est totalement perdu tous les 4 mois. Je fais toute ma vie ça. Ah putain, j'ai intérêt à m'habituer. Ah bah ça, après c'est bien, t'as toujours l'impression de changer de maison. Ah, les bains, ouais. Je t'embête.
faire plus embêté que ça. Tu es bien habillé, donc. Moi j'aime bien le génial t-shirt. C'est ça. Ah, j'en ai eu plein en USB. Bah en même temps c'est une chose logique parce que... Qu'est-ce que j'ai fait comme découverte particulière Qu'est-ce que j'ai retrouvé? C'est juste en Marcel. Enfin Marcel Caleçon. Il y a peu de chances que je ne l'ai pas senti. C'est vrai que je suis posé mon cul toute la journée là-bas. Ouais, ça va. À recuire, fait chier. On peut regarder la série The Crown. Que t'as jamais vu, qui est une très bonne série. On était sûr que tu penses quoi dans une série? Bah à condition que tu m'attendes. Ok, je commence à regarder Diaries aujourd'hui. Ok, super. Donc je pense à notre série à tous les deux et toi tu fais Vampire Diaries. D'accord. Le mari Elisabeth du coup. Enfin le futur. Enfin j'arrive bien le coup. Bah ouais, pourquoi tu me spoil en fait? Bah après c'est pas du spoil, c'est l'histoire. Bah je sais pas, tu sais bien que j'y connais rien.